Good morning, good morning, good morning. Magandang umaga po sa lahat. So, today is a Friday. Happy weekend po everyone. Happy weekend everyone. Good morning, good morning. Hello po mga maring mga inday dahan o. Maayong buntag sa atong tanan o. Sama na po tatong banda kong ito. Luzon, Visayas, Mindanao. Mga kaibigan ko dyan around the world. So, baktas-baktas ta nga road no, nga road. Uy! Ano saan na ni mong kahoy? So, mga eskwela man may luha. Mga eskwela daw may. Aray, ay pupog ihulog. Maadjong buntag! It's a beautiful morning everyone. It's a beautiful life. It's a beautiful life and it's a beautiful morning.